Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Phalha November nisim 30, misim ni Saturday nikho in jong jingkah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. United Naga Council, UNC tia kiminvo Milong ho kiloikhomna, Milong CSO alenpen ho toh Government of India le Government of Manipur in Senapati headquarter muna janhi gansim ni Friday nikho a kihouna aneinauva chun, kihoulhahna imacha ana neithei pouve. Milong CSO hon demand abol u, achesa 2016 kum a Congress government phat laiya ana kisemdoh district thah sagi ho nunglahdohna dinga UNC hon demand abolnau chunga Manipur government thakhel a kihouna agapang Manipur government palai ho chun UNC ho deibang tah in Manipur government a konin adinmun ho kichehtah in ana pelha pouvin, gal le tol jeh in tu dinmun in imacha thulhuhna kila thei ponte tin meeting a chun ana hetsah uve. Chuche Manipur government dinmun chu UNC in phamosahnau thu aphongdoh uvin, avela kihouna anei kit tengule Manipur government in adinmun ho kichehtah a apehlhahna dinguvin UNC in ano uve. Senapati DC office muna kihouna ana nei u chu lolhingsel in ana kichai tan. Government in ana kitepna ho bangtah a Milong hon demand abol ho chu aphatcha suhbulhitpi ahina dingin jong kilolna ana nei uve. UNC toh Government of India le Government of Manipur in kumkit tolbol January lhasung last week hapta nukhah pen sunga Senapati headquarter muna avela kihouna neikit dingin ana kinopto tauve. Milong CSO chuche meeting a ana pang ho kilolna aneinau lekha a sign bol ho lah a chun UNC President NG Lorho, UNC General Secretary Vareo Satsang le ANSAM President M Luikang Lakson ahiuvin, chule Government of Manipur thakhel in N Ashok Kumar, Commissioner, Government of Manipur in sign ana bol in, Government of India thakhel in koiman sign ana bol pouve. Milong hon demand abol ho hi amaho tah in jong mu dingin jong kinem deh pouvin tin ahinla, akiletsah nau, achungnung chu nau, achungnung pen dan a akigel nau, ego sangtah aneina ho tuchahna a Milong hon demand abol jom jing u ahin, Milong hon imacha amu ding u jong aum deh poi. Government of Manipur Secretariat Home Department minin Chief Secretary Doctor Vineet Joshi in thuphon ana bol in, Meitei gamsung pumpi le Kukite gamsung district ni huop sunga internet ana kha u chu nini sunga dingin ana susau be kit tauvin, jing nikho Olha December nisim 1, nilhah lam nidan 5 le minute 15 chan internet kikhah nalai ding ahi. World Kuki Zo Intellectual Council, WKZIC hon Rahul Gandhi, Leader of Opposition Lok Sabha le Mallikarjun Kharge, President All India Congress Committee henga achesa Phalha November nisim 25 nikho chun memorandum ana peuvin, Kukite Political Solution Bill chu Jammu and Kashmir Bifurcation Reorganization Act 2019 noiya Parliament a apohdohna dinguvin ngehna ana bol uvin, chule Parliament Winter Session sunga Manipur gal le tol chungchang thu ho apohlutna dinguvin WKZIC hon ngehna jong ana bol uve. India gamsung venbitna dinga British ho douna a nasatah a gal bol a ana pang Kuki ho a dinga atumbeh a kivaipohna dingin 1947 kum a kipat Kuki hon Kuki National Assembly, KNA minin demand ana bol pan uvin, chuche demand abol u chu KNO le UPF in aban ahin sunjom uvin, Kukite atumbeh a kivaipohna ding India danpi Article 239A noiya Separate Administration, Union Territory with Legislature, Puducherry pattern demand abol uva, Government of India palai ho toh achesa August nisim 31 a kipat September nisim 2, 2023 sunga Kuki lamkai ho, KNO le UPF lamkai ho toh Government of India Ministry of Home Affairs, MHA palai hon kinoptona ana neinau bangtah in, Kukite atumbeh a kivaipohna dinguvin government in Kukiten ngehna kabol ho chu neisuhbulhit peh uvin, ajeh chu Kuki ho le Meitei ho ijakai a kikhen thengsel kahitauvin, hahsatna, gentheina, thina manna, kichat tijatna le thisan lonna tamtah ana sodoh nunga Manipur gamsunga vaipo khat noiya keiho Meitei ho toh chengkhom thei kahi tapouve tin jong WKZIC hon aphongdoh uve. WKZIC hon aseibe nauva chun, Kuki ten kalungtup ho molso hi a, India gamsunga midang ho banga chamdel a hinkho kaman theina diuvin, Parliament session sunga Kuki te a ding final political solution umdoh theina dingin Member of Parliament ho jousen jong seikhomna nei uhen tin WKZIC hon ngehna jong ana bol uve. Manipur Chief Minister N Biren Singh dou ding akibe jingin BJP MLA chule tuletua PDA Chairman L Rameshwar Singh in thuphon ana bolin, Manipur gamsung vaipo ding, jat le nam jouse phatah a kaihoi thei ding lamkai pha Manipur in angaichat mama jeng ahitai tin aphongdoh in, chule lamkai hi a athusei toh anatoh kibang lou ho jong adoudalna thu ho amapan ana phongdoh e. Manipur gamsunga MLA minister hon thakhat tah in pan kalakhom thei pouvin, gal le tol kasuhcham jou lou jeh uvin, kajah achan potdoh ding jong kanom tapoi tin MLA Rameshwar in aphongdoh in, government hi thanei lou khel tobang sohdoh ahitan, government in peace talks neisah ding jong ago pouvin, chule galbol ho chunga gotna pe ding jong ago pouve tin, amapan government sangtah in themmo ana chan e. Chule Manipur state government lhinlelna ho, sum le pai tamtah gamdang mi ho natong natham dinga akou ho, apedohna ho chungin jong MLA Rameshwar in Manipur government sangtah in themmo ana chan e. Amapan aseina a Chief Minister N Biren Singh toh lunggel deidan kibah lou jeh in, Chief Minister bungalow in jong kache tapon. Chief Minister Biren Singh in ruling MLA ho meeting akouna a jong chun keima kana pang poi. Meitei ho hi akimsuh jing la, Meitei ho hi akhesuh jing ihitauvin, Meitei hon cha le nao lhom chacha bou inei tauvin, Manipur gamsunga Meitei ho milhom jo ho minority ihung hi vah ding ahitai tin MLA Rameshwar in aphongdoh e. Indian Army hon Manipur gamsunga gal le tol ho akhohset be sah jing uvin, aumnau komtah a um Kuki thingnoi ho chu bunker ana semsah jing uvin, Kuki thingnoi mi hon bunker asem ho jong Indian Army hon ajahda pouve tin, khosagi a kona Village Authority hon Union Home Minister Amit Shah le Defence Minister Rajnath Singh lekha ana petauve. Kukite chunga Indian Army ho doudalna a Union Home Minister le Defence Minister henga lekha ana pe Village Authority sagi ho lah a chun Kom tribe a konin jong kho ni ana pang uvin chule Kharam tribe a konin kho khat ana pang uvin, Village Authority sagi ho hehna lekha ana pelut ho chu Laikot Kom Village Authority, Laikot Phaijol Village Authority, Laikot Kharam Village Authority, Yaingangpokpi Village Committee, Thamnapokpi Village Committee, Sabungkho Khunou Village Committee, chule Development Committee Sanasabi holoi ahiuve. Laikot Kom khosung, Laikot Phaijol khosung chu Kom tribe ho chenna khosung ahin chule Laikot Kharam khosung chu Kharam tribe ho chenna khosung ahi. Meitei ho toh kinaina mun a um Kom tribe ho chenna toh kinaina mun vel lah ho a Kuki tahchapa hon Tuichin molchung lah ho a kivenna dinga bunker asahdoh ho chu Meitei ho le Kom ho chule Kharam hon hatah a adoudal u ahi. Kom ho le Kharam ho toh Meitei ho kikah a kitomona ho boldoh ding anop jeh uva, chutia chu chatloh ahiuve tin, chuche Kom ho le Kharam ho chule Meitei hon Kuki ho chungin ngohna jong abol uvin, government in Kukite bunker ho asuhsetpeh loina diuvin, Kom ho le Kharam ho chule Meitei hon ngehna jong ana bol uvin, Lamlai Assembly Constituency MLA pa jong chuche chungchang thu ho chu ana hetsah tauve. Jani masa Phalthla November nisim 28 nikho chun Kanggui District hopsung S Mongpi molchunga konin Security Force hon galmanchah tamtah ana mandoh uve. Security Force hon galmanchah amatdoh ho lah a chun 303 rifle khat, 9 mm pistol made in China khat, single barrel ni, INSAS LMG magazine khat, number 36 hand grenade ni, detonator ni, meichang chang 16, tear smoke grenade thum, tear smoke shell ni, 80 grenade WP ammunition khat, pumpi long range khat le wireless set khat ana matdoh u ahi. Chule achesa Phalthla November nisim 27 nikho a Kakching Police Station ana bulu ho le police ho ana bulu ho, Meitei kiphinna bol ho, Meitei mipi kiphinna bol ho lah a pang mi sagi chu Kakching Police hon janhi masa Kakching Police hon janhi masa Phalha November nisim 28 nikho chun ana mandoh tauve. Man a um Meitei mi sagi ho chu atamjo kum 30 apat kum 33 vel lah mi ho ahiuvin. Chule amaho lah a mi khat pa chu kum 50 vel mi ahi. Chukit le Manipur Police hon Meitei thingnoi mi Meitei terrorist KCP PWG, KCP PWG faction a active cadre mi thum jong chu Imphal East District sunga konin ana mandoh uvin, galmanchah 5.56 mm INSAS rifle meichang chang thum toh galmanchah phabep toh ana matdoh tauvin. Chule Manipur Police hon Meitei thingnoi mi Meitei terrorist UNLF Ningol Macha Group kiti UNLF a pang Pangal thingnoi mi ho mi khat chu Thoubal Lilong khosunga konin ana mandoh uvin. Chuche Pangal thingnoi mi pa a kon chun Manipur Police hon galmanchah .32 pistol khat le magazine khat chule achang thum toh, chukit le 9 mm meichang chang nga toh ana matdoh tauve. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jousen abonchauvin nikho pha.